Kastalatidyan! Ket ita, adtoy ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao ako nana. Di ka tumulad kadagiti sosyal, no di mo met kabailan agastusan. Tampok ditoy programa tayo. Kastalatibiyag! Ay! Ang may kon na ikaw! Nagsakitan day ta akadal mo, maray. Kasano asaan ka akadalan? Kat di mo pa'y pansinin mo't day ti manicure ko. Ay! Nagpaisaw! Ay, una yan. Nagaatid dugmat ng dagita ko kum. Kan, adapay kulibang-bang ababasit a design na. Ay na, mare, day tati uso nga minita. Ang imti problema, kasano ang makalaba ka, no kastamot kaatid dug dagita ko kum. Ay, kat saan ako naglaba Ay, pampanunutak pa'y. No kasano ang makaluto ka? O, di sa anak ngagluto. Anya? Asino ay nga ron ti mga ramig ka dagiti trabahong ijabalayaw? Nilakay ko amin Ah? Ay, kaasimot nila kay mo no kasta, Marihilda. Oh, tukso, layuan mo ako. Lakay, nakaluto kan? Kwa, mabiitan bakit? Apay, mabisinan tinakapimpintas nga asawa ka. Kat, anya ngay, pangaldawan, kan may isa. Nagsakitan tilikod ko ang nakatugaw nga buybuya iti TV. Bakit? Anya nga iti makuna dagiti kukumaren, di tabaro alangam. Siyempre, apalandak alakay, nakapimpintasak ka na. Ipasikat ko anapintas ti misis ko. Saan akas kadagiti daduma dita? Saan dapay na makasagaysay? Ay na, no siyak lakay, nasken ngagpapintasak. Kunangarod dagiti kumparek, akas laka kano artista. Kat, pudnumot. Bakit? Agtugaw ka nga roden, tay dasar kunti ka nanta. Ay na, talaga saan nakapagtrabaho na. Kat no nagngina ti imbayad mo dita pinagmanicure mo. Iso adi mo pirdiyan, bakit? Siya kunti makaam nga agtrabaho. Nay, asino di limabas a babae? Anag nga to ti Hills na. Ni Hilda day jay nana. Mapan mang opisina. Ay, iso dahi jay. Kasla sa bahali ma? Iso, nagpa-extend laang. Anya ti impa-extend na. Ikaw, jay buok na Ay, ikat no makalkalbo, ide. Nagpa-extend nga road, nana. Iso nga atid dug itan. Kan kulot-kulotan. Iso aday jay, pimintas. Ay, iso gaya makasladyak mabigbigan. Kan impa-extend na pa'y adya ko rimat-mat na. Ay, ikasta ka de. Wala na. Jay kukuna, impa-extend na matlaang. Iso ang nagatid dog itan. Ay, kasta ka de. Wala na. Iso adanda ni Dio na bigbig, taamin kat na-extensyonan kan kuana. Ay, sa bali talaga ti bang opisina niya. Wala. Kat nooray nila kay na, mangup opisina mat. Sika, planom ka di mo ti agpa-extend. Ay, awan kwartak nana. Bay amon akas to'y tilangak. Kaya't nakmatlat na nila kay ikaw. Ay! Super bongganes! Uy, agkal na ka man dito. Riyaw ka la, riyaw. Amangan no panunutan dagiti office mate na amaram-ramas ka. Ay na, nakigtutak lang ang nakakitakin ka, girl! Kaya't mo asawan, kaslal alyaak. Hoy! No! Nakapimpintas ka itan? Oh! Ha? Pudno ti bagbagam? Ay na! Inabak na kun arena! Ay, si kaitan ti kapintasan! Siyak lang ti maikadwakan ka! Agtal na ka man. Ay! Apay nagpapintas ka met akasta!
Kat, siyempre kaya't ko nga rod mati pumintas. Ay na, imbag man ta saan nga agungat nila kay mo? Ay sus, isupay ket di ati mangibagbaga kanyak nga agpapintasa. Oh! Tapno apalan dagiti gagayom na. Ay na, siya itatirumbang agbalin as super beautiful, tabala sa akpay. Saan asika, taadan asawam. Ngam, in fairness, bagay mo dagita atidug ako kom. Ay, atidug pat ako rimat-mat mo. Ay, ano ba yan? Anya man ang tinakita. Day tabag mo, oh? Ay, kasta tinabayang nga rarapa pagkabag. Ay na, nagaatang mo gaya man. Nangina da itoy. Oh! Amok magkit di nasurok a kwarta ti balor na. Hay man na! Tala ka, apay aya. Anya man ang tinakita. Dahita shoes mo! 5 inches ti heels na! Kasta ti kayat ko sapatos. Sika talaga, makitam amin. Ay na, yurnungak matitikas taunay dahita sapatos. 10 inches to ti gatangak ti heels na. Adun to ti babaro at umalyaw kanya. Numagbag na. Sa akong to ikin-ikin ni ti magna. Ay! Ay! Kukwak to amin nga atensyon. Agkukuyog tayo mapanmangan, pare. Sa dino ti pangpanganan niyo, pare. Ijay lang turo-turo Tay sulang mo ti kabaalan ti budget may. Ay, da kayo lang timapan, pare. Ha? Ije kami restaurant amangan. Ay, kasjay. Sa bagay, saan ang maibagay ni misis mo amangan, iti turo-turaw. Tas, nagsosyal ti pormana. Ngun, pare. Ay, walang raw. Kita-kiss na lang sa opisina, pare. Bagag, na-serve dan dagiti in order ta amakan. Mangantan Aguray kami Apay ngay, pagurayin na kailangan ka. Mabisina ko. Picture pa'y ate ipos ko. Ay gaya man ya. Sika mo, day talabisin mo, tibagbagam mo. Darasam nga roon Picture mo, tani. Mabisina ko. Mare, agpapicture taman. Ay, katwan Baglang ipasikat ko kadagiti gagayem ko nga adda kumarik asosyal kan kasla artista. Ay, katwan la tama rin. Ay na, ibagadan to akatulong ak dito'y apicture. Angam, urayan O sige, Maray, agpicture ta nga rodan. Okay. Nakita jay picture yo ka ni Hilda. Impost ko, di yumat makita na. Amangan pa'y no ibagayo akasla katulong na. Ay, saan mo't Amok kasta ti pampanunutan niyo. Kaslananang nakadita a picture. Unay mo nagbakit mo tilangak, nana. Day tatipod no. Kaslananang naka. Kat no adayo nga inauna ni Hilda nga miti siya. Imo binglaang ani Hilda. Si kamot, bimakot kamot. Bye-bye anyo, nana. Ti importante, adda remembrance ko a picture kan ni Kumarik a Hilda. Agpa-picture kayo mat. Ano kaya tiyo, nana? Ay saanan si kalangan. Bakbakota na kon a makipik-picture dita. Ay na, nagpaparlor ako. Ngam adayulat tamas na pimpintas ka ngam iti siya. Kitagpaparlor ka manin, Ay na, linawas kan samot ng agpapaparlor. Katanya ngay. Amam, no kayat mo ti pumintas. Kasapulan ti maintenance. Linawas day tanas kan amapan kay ti parlor. Hindi kaya ng budget ko. Si kapay man. Ay na, imbagkan ka at ada nila kay mo amang gasgastos iti pagkasapulam. Ay nawon Kayat ngamin nila kay ko, anapinta sa kakanayon. Ay, when tapno kasla pang display. Sikati i-display na kasjay. Sikaman mo ti maadan iti napintas a misis? Ay na, makapaapal ka, Hilda.
Adaman damagakan ka. Anya dayta, nana? Nakitam ka di, di nagsasaro no anak ka motor, anapan dita balay da Hilda. Ay wan. Nagdamag pa'y kanyak ajay may sa anak ka motor. Ag subli-subli da nga main. Apay ka no aya? Agsingir da ka no iti utang. Utang? Kayat mo asawan? Dagita anak ka motor? Nakautangan da amin, ida? Ay katun nana. Isuda adwa nga agasawa amang opisina? Ada utang da? Ay, saan lang nga adda? Ado, ti utang da, nana. Ay, anya launay, ay ati paggasgastusan da. Bakit? Agri-ring ti cellphone mo. Dagita nga agsingsingir. Di daksardengan nga awagan. Ado ka din ti utang mo? Kahit anyangay. Bayada mo na. Ayawan pagbayad ko. Sika ati mang bayad no da kwartam. Pangalaak ngay mo iti pagbayad ko. Jak pa yan na pan nagpaparlor italawas. Baya mo na. Anya bayam, kita aman day tubuok ko. Apay. Agan ano day tabuok mo aya? Awan mo ti makita ka problema. Ay na, agparparangan dagiti uban ko. Saan na madlaw? Madlaw dan. Iso ang masapol nga agpaparlor ako. Mano aya ti magasgastos mo iti panagpaparlor mo? Nasurok a 5,000. Ah, nagdakkel mat gaya man ti gasgastos iti panagpapintas mo. Ita lang ang ma'am. Ay, kat, sa anak mat nga agpapaparlaw rakas kan ka. Kasano kumamamuak ngay? Ay, Ni, agdamanin umawawag. Ay, agsingir manan dayta. Sumbatan man lakay. ay, jak la kaya tasong batan. Utang mo, di song bata mo. Ay na, nana. Nakitam ni Hilda. Ay, saan mat? Apay aya? Ay, masapol ang makasarita. Apay. Jak kayat amay ramraman. Ay, adot anak ko. Ay, jak pa'y kayat timatay. Apay nga rod, anya ti pagbutbut ngam. Ay, nanana. Syakmut itan ti awagan, dagiti nakautangan na. Apay ngay. Ay, nakita da nga min jay picture mi adwa nga impost ko. Ita, syakmut tan ti singsingiran, dagiti nakautangan na. Ay, katsingiran daan ni Hilda. Ay, iso nga rod dayta ti damagakan kwa na no makitak. Imbag lakit din ta sa anak-anak ki picture idi ken kuana. Nagadumot gayam ti nakautangan na, nana. Ay, talaga nga ado ah. Agasam dagiti agsingsingir anak ka motor, amapmapan iji balayda. Ayan nga tangay ni Hilda ita. Sige, tayo nakbirukan, nana. Sige, sapay ko mga rod ta makitam ni Hilda. Ay, Hilda, aguray ka. Si kakadiday tayo no sa bali. Di nakman ang awon itikas na. Mapana ko maiji office ni sir. Taitid ko kumadagitoy a papeles nga impaaramid na kat. Ay, nakita ka. Why, Nes? Bimakit ka matan. Kapula ang tanakahils ka. Kat, pinadas ko maday to inukay-ukay ko ahils ko. Saksi 50 lang daytoy. Ngam panagkunak bagay ko. Alam, ingkan iji office ni sir. Apay, aya, nakalidliday ka, girl. Cheer up. Adda pumurati buok mo. Sige ka. Madlaw ka di una yung dagiti uban ko. Ay, saan ka nakamanicure pa ita? Tilamad madlaw mo. Saan ka na napintas? Agtanak ako na na. Okay, panawan kan. Lakay, ang dagtok-tok-tok. Kating kalukatanan ah. Siga na. Apay aya mabutang ka amapan mang lukat. Jay, agsingir iti utang ko daytang. Isu nga raw, asikati mapan mang lukat. Kat, saan tan aluktan ah? Kauray siga kat mabutang kan samot. Bayamon nga agtok-tok-tok. Mauman tumutlaeng, kat pumanaw. Mari Hilda. Siyak tayo. Ay, nimot gayam kumarik amiling. Ay, uwan maray, umaya kang. Maala maray, umunag ka, darasam. Ay,
Apay, Maray. Ilamlamangak dagiti umay agsingir. Ay, kasanungay, Maray. Kat uray siya. Sing-singiran damutan. Gapu tagayam ka kanungamin. Uray si ka? Katuan. Ay, angam, inikat kon dyan post ko a picture ta. Ayun, Maray, ikatamon. Ay, namaray. Nagadumot gayam ti utang mo. Ay, bayadam ngaminan O nga rod, Maray. Imbaglakit din tabi nagbagaan nak nila kay ko. Kunana, saan ka at tumulad ka dagiti sosyal? No di mo kabailan agastusan. Ay, Imbaglaangan tanasingpet nila kay ko kat imbaga na day jay. anay ko. Kasta unay mo na panang pasagid mo kanyak, Maray. Ay, pasensya kan amare. Hanggang kastala tibiyag. Hanggang masapol ngamin abayadam dagiti utang mo. Tapno awan pagbut-but ngam. Titan gagayem, tinaggibusan, ti pakasaritaan tayo ita, anaadaw iti pagsasao ako nana. Di katumulad kadagiti sosyal, no di mo met kabailan agastusan. Tampok dito'y programa tayo. Kas talatibiyag! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken itimat direksyon ni Teresa Kalay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. DMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy ngestasyon. Kas talatibiyag! Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay. Kas talatibiyag! Kit ita, adtoy ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao ako nana. Dagiti tattao anauyaw ken managdillaw, isuda dagiti napnuan iti apal. Tampok ditoy programa tayo. Kas talatibiyag! Nanang, umay kayo dito. Tara sa inyo. Nanang. Ay, agi muri akiti natag asi daan tayo. Ayap ka lang ayap. Apay aya. Basta umay kayo dito tawa. At ipakita ka na kayo. Anya aya dayta. Oh, makita yu dayta lalaki. Isuti bagbaga ka na kayo. Kaayan ayat ni insan ko Abelen. Nakatalikod mat. Diyak mo't makita ti rupa na. Siyempre nakalabas na gaya man dito'y balay. Ang, nagpangit di boyfriend na. Na, saan man la nakapili mo't itinasaya at a boyfriend kat adamot lang na. Nagalas ko naktumay nanang. Sapay naglampaw. Kaslasan ngagsagsagaysay. Belen, apay ngay. Kasta mo tanti panangkita dagiti tattao kadatahan dito lugar yaw. Bayam ida, dagiti chismo sa dagita. Ay, karupurupak ay ati Eliane. Kasta dagiti tattao dito lugar may, no da ka barbaro ang makita da. Ay, jak man amo no apay kastada. Asidagtan iti balay may. Ay, asino nga iti masang patanta di tabalayaw? Barang ada ni manang ko Napan ngamin iti taltalon may dananang kantatang ko. Ay, sos, nagdakang aso. Ay, kumagat day ta, Michael. Ay! Nay, kabutang na kadya aso. Timmarayan. Dahil takot ibagbagakan ka. Nga awan ti rumbang apagdanagam. No siya ti kadwam. Belen, asino day takadwam? Ni Michael manang. Di mo kunaan nga iso day tat ibagbaga mo boyfriend mo. Uwan manang. Awan na sa bali ditan anakita mo boyfriend mo. Ha? Apay manang? Awan lat natataar. Di mo pa namin amo na saya at ni Michael manang. Kat, dito'y amangal daw. Katuan Kaya't nati agsida iti tinuno atoyo nga isawsaw iji kamates. Uwan manang. Saan anapili ni Michael? Eh na. Nagmayat gayam ti mangan dito'y balayaw manang.
Nagimas ti sinan yaw. Nagimas dyan tono ato yaw. Un manang. Ay na. Itaak lang ang makalaman iti kastoy asidaan. Ano? Bagay na gayam nga isaw iti kamatis. Kunakon kat manang. Saan anak pili ni Michael? Ay kat, umay kan tumanan adito'y balay ni Michael. Ay, kwa, siya ko ti ang ginaw manang. Ay, saan mo tun ata nakababain mo? Bay ang manang, taison ti aginaw. Kagaggagatan na dayta. Nanang, kitain nyo. Dayta kit ti puraw abuok ko ti kitaam. Saan atila makitkitam? Kitain nyo lang ang may boyfriend ni Belen. Apay aya. Agsaksak do ijay gripo, ijay likod ti balayda. Ay kat nasimpot nga rod. Ano kasta? Unay matan ni Belen, tapagsakdon na matan niya boyfriend na. Ay mayat ti kasta lalaki. Nagagad. Kastanto kumamot ti pakiboyfriend nam Ay sus, gwapon to ti paki-boyfriend ak nanang. Saan akas iti boyfriend ni Belen? Kat adang nga rod magayat kan kagwapaw. Oh, ado siyakla ang tagmadmadi. Ay, aguray kayo nanang. Apay manon aya. Ikatangaro day to'y uban nyo. Ay, anay ko! Ay. Aguray tan dito'y junction, iti tricycle pagluganam nga agawid. Magmagnatala ngayon, naging gayjay paradaan. Medyo adayo nga rod basit. Saan nabalay Kaya't kung arod ti magmagna, Sige, sikat makam mo. anya ngay ti serbi na daytoy sapatos ko anangina, no jak mat ipag na iti adayaw. Sika talaga. Sige nga rodan, magmagnatan. Nanang, kitain nyo magmag na da Belen kung jay boyfriend na. Ay, agawid siguro na. Yawan siguro ti kwarta day di alalaki, iso magmag na da. Nubak nang, ad ako makutsina. Unay matan ni Insan Belen, nagpintas a balasang. Kasta pa'y mat, tinaki-boyfriendan na. Ay, kat, kasta latibiyag Depende, iti kaya. Si Mardang kamat amag na, Belain. Makitam ka di dagiti lalaki nga agiinom di taigid ti kalsada. Nakausog da. Katatatu da pa'y. Dagita dagiti istambay dito lugar me. Nalainda nga kikil dagita. Kasta. Di dapay kayat ti bariya 5 gasot ti kababaan adaw-dawatan da kadagiti lumabas. Nang runa dagiti kabarbaro laang dito'y lugar me, akasken ka. 5 gasot matlagayam. Di uray 5,000 no kayat da. Saan ka mabutang kadakwada? Sapay nagaduda. Ay na, di kagdanag. Ipakitakan ka. Ti kinalain ko iti judo kan karatay. Ha? Wen! Kat no black belt tarak iti karatay. Uy, ito lang makita na ka dito ya. Boyfriend ko. Awan bibiyan ko no boyfriend mo. Mangted kay ti kwarta ngayon katang may tiara. Da kwarta ka. Saan abasta-basta ited ko kada kayo? Na, naglastukan. Si kalatin ang imbagay ti kasta kada kami Makitam na gito nagdadakil at ato dito itakya ko. Kubra tayo na! Tukawan na kada ita akastoy. Oops! Oops! Hey! Mansyon na! Dito tigre dito may sa tagyan ko. Oops! Yeah! Ay, ano ko? Michael, Ano ko? gusto daytan. Ikaklay na iti pagnakmanda. Ha? Yeah! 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 Dahil fight! Yeah! Sir, ustor! Urayak lang nagnervyos iti inaramid mo, Michael. Ay na, sampal lang dayta. Saan kami lumaban? Anday ko. Ni, Nausawan ako eh. salsaludwan da kamutan, Michael. Istilain, nadamag mo ka din di pag-iistoryaan da dito'y lugar tayaw. Anya kayo matan nanang, napan kayo lagi matang iti-itlog kantina pa. Nasurok amay sa oras yung ijay kantina. Dinangag ko nga raw, dagiti pag-iistoryaan dagiti tattao. Anya aya day tanga istoryada. Naksatan di paryok apang ipritwak ko maiti sidaan tayo. May papan iti boyfriend ni insan mo, Abilene. Ha?
Apay? Dinanog-danog kan kinarati na kano da Mario kan dagiti kakadwana. Ha? Ni Mario, amaskulado akalalastugan dito'y lugar tayo. Agkatuan, saan ka di akabutang pay dagiti tanod da ija tao? Katuan, saan to pa'y amagmag na di ta pag-iinuman da dagiti tatnao, tagkikil da ngamin. Kat no saan ka amang tag iti kwarta, danugan na ka. Ay na, saan ang nagbalin da ita kinalastog ni Mario iti da ija Michael? Nagturadan? Ikas lang arod ka no bida iti pelikula. Nagadaw tinakabuya. In video da, sadan to impose iti Facebook. Anya? Ay sos, nagado ka nun tinagbiyaw ka nag-like. Eh, no da kumamot kasta boyfriend mo. Di pa ikat nagsaya atan ngay. Ninanang mat, aguray kayong tamaad na anak to iti mas gwapo a boyfriend. Maadaan ka nga raw iti mas gwapo a boyfriend no naglaing kamot nga aguyaw kan agdilaw. Ay, awan lat amukaw, istilay. Maragsakan manang, nagkalugan ta dito'y tricycle. Ang paili akmat namin. Ay, manang, adaman damaga. Anya day ta istiling. Apay, karatista ka no jay boyfriend ni Belen? Wan, apay, di mo ayan na buya di in-upload tayo di Facebook. Kano nabasak ti komenta. Black filter kano gayam ni Michael. Oo, amangan mo't no tiyambala ang dayjay. Talaga analaing ang makilaban. Kano ada istorya ni Belen as sinabat ida ti dakkel nga aso adandani ng kagat katakwada. Ngam, nginerngeran lang kano ni Michael katimarayan di aso. Uray aso, kabailan na akalabanan. Kabailan na abot-bot ngan. Pilibak at talaga iti day a Michael. Taapay mo't manang. Kano saan ang napili iti sidan? Ammom timpasidakan kwa na idinapan iti balay. Tinuno atuyaw. Kaya't na ti agsida iti intuno atuyo. Nga da kamatis na Ay na, kayat na. Saan ang napili? Kat isupay ati naging innaw. Ay, nagsingpot mo't no kasta. Jakpay makit di ammo Jakpay ammo na imbag. Si Kangay, kaano mata maki-boyfriend ka? Ay, kwa. Ay, tata, partakan nyo mo't ati agpataray. Nakabumbuntok kayo mga drive. Lakay nga min day ta agdadry. Lakay lang aro dun. At ansapay diferensya ti mata na. Ay, di ka aguy uyaw akasta. Kat, agpay soman. Nakabumbuntok pa yung drive. Nyaw awan mo, ti saludsod ko kan ka. Ay, anya ti saludsod mo manang. Apay, awan pa'y boyfriend mo. Maado di tamanang. Siyak lang aming tagmadmadi. Kabutang da ka nga arman. Tapay, napintasak ka di unay. Kasano, kat naglaing ka nga dilaw kan aguyaw. Apay, di ka mamati, ije kunada a pagsasao, adagiti tao ana uyaw kan managdilaw, kat isuda tinaapal. Anay ko. Nagsakit mo din, day tanga imbagang manang. Ay, katuan mo. Nasaktan ka, tanapahiswan ka. Permigayam nga inuyaw ni istiling ni Michael a boyfriend mo. Kasta namat at talaga day di akasinsin tayo manang. Managuyaw at talaga. No nga itang uyawak mo. Bangking tingiwat na. Iso adida kayat nga arman. Bayamon manang. Ay, idida mo. Dinilaw ko yung boyfriend mo. Ngam ita, naamiris ko. Anasingpat gayam ni Michael. Nga oray kasjay laang tilangana. Aywan gaya manang. Adanas kan nga ipadamag ko kan ka. Abogado ni Michael. Ha? Kayat mo asawan? Abogado? Wan manang, kapaspasana itibar. Abogado gayam ti boyfriend mo. Kasjay laang akit kitaan nyo ni Michael. Ngam na laing dayjay. Ken, adda ka ba elan ti pamilyana? Ay, Estelay, umay ka man ditoy. Apay, ayan nanang. Nakapanibit ka dito kusina. Malas ti agpampanimid. Amuyo nanang. Makiasawa gaya man ni insan ko abilin. Sino nga iti mga asawa kan kwa na? Jay boyfriend ng abogado. Ay, jay ibagbagam asaan nga agsagsagay-say kan kas na saan nga agdigdigaws? Abogadaw?
Saan yun nga uyawin, nanang? Tinulad ko laang mo, ibagbagam. Natawid kon samot kada kayo ti kinauyaw ko. Mataw-tawid ay amot day ta. Katwan, nakauy-uyaw kayo, may. Ay di, ikatam ti kinauyaw mo. Ta ikatat mo, ti panaguy-uyaw ka. Tapno, adamatan agaram kan ka. Apo! Apo! Ada tao. Inka kita, no asino day ta agap apaw. Sige, nanang. Oh, apay. Asino ti masapul mo? Ay, sikat masapol ko, istiling. Taapay. Awan mo't utang ko kan ka, ah. Umayak kumagaram kang ka. Anya! Ay, sus! Kat no adapay lablak ay mo, gapo iti panang danog kan ka di boyfriend ni Belen, ita, umay ka agaram. Hindi pa ila dahito ariknak kan ka istiling. Kanayon nak mga min nga uyawin. Iso nga agpatinggak langan iti rapaap. Gaputan na damag kung agkasaran ni Belen ngayon san mo. Nasken matayin, amaadaan ka ni ti boyfriend. Nagkunakan ka. Narigat ti mabakitan na balasang. Ay najak inarapa ap ti makiayan ayat iti maskulado, tatuan kan istambay alalaki. Oray uyawin na kun. Sige lang. Basta palubusan nak nga garam kan ka, istiling. I love you, istiling. Na, Istiling. sabay agpakyut kan agdayi-daying ayes. Kat saan namot abagay, ha? Sige, wanan, mabalin ka nga agaram. Titan gagayem, tinaggibusan, ti pakasaritaan tayo ita. Anaadaw iti pagsasao ako nana. Dagiti tao anauyaw, ken managdilaw. Isuda, dagiti napnuan iti apal. Tampok dito'y programa tayo. Gus Talatibiyag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti mo direksyon ni Teresa Calay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Samir Chanfing. May sapay, asagot ka na kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ngestasyon. Gus Talatibiyag. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Gus Talatibiyag. Ket ita, adto'y ti pakasaritaan, anaadaw iti pagsasao ako nana. Di mo apalan, dagiti addaan, tadi mo matkabaalan agastusan, dagiti banag nga ingkaap-apalan. Tampok dito'y programa tayo. Gus Talatibiyag! Asino di mawag kang katatang? Ni manang mo tonight. Adda ka no ilakad na papeles. So nga umyan dito'y balay. Ing kaurayan dya paradaan. Nasapa pa'y mate? Nananay. Agkuskusilap manan ni bakat mau. Saan na nga minakahat arumuarak dito'y balay? No kastoy araw mabiin. Ay, mabit lang, takasaritak. Bakit? Sa di naman ti papanam. Ay na, inalasabatan naman ang tunit ije paradaan. Tanay, umayda ka no umyan dito'y balay. Mabait ka lang, ah. Ay na, urayak asumang pweda Tanay, basta nagluganan ta. Mabiit akong kunamay. Sa balin tumanin ti papanam. Kanya kalaki din Ije paradaan laeng. Inakaw tanay, ang mga nusumang ije basta nagluganan ta. Bakit? Di pa ila agar kilay ti pagluganan na tricycle. Masapol pa ila ang mapansukunan. Pa-importante. Ayan mga tanimanang tunit dito Nakasangkot nga ta. Donato! Ay! Hoy! Adak dito! Ay, si Mang pagkamagaya man. Hoy! Kat mo itay pa yung urayan ka. Ilugan ko nga rodan dita tricycle ka o dagiti kargam manang. Ay na, mabisinak si ka. Mabanda ko mapay agmerinda biin. Sana mabalin manang. Apay asan ang mabaleng. Katsak matagbayad. Agunga nga ron ni Bakakaw. Di na kaya't nga agbayagak. Inurasan na. Ay, sus! Ano kasta? Pudno, jay ibagbaga da tatangken na ng kanyak nga ugali jay misis mo. Donato, apay ada tayo lang kada tatang timangan.
Ayan ngay ni misis mo. Ay, Ah? saan na kaya ti sumangaw? Nukas na nga da bisita dito'y balay. Managbabain pa ilaang kat manon atawon nga agasawa kayo. Kuwan nga raw. 5 years maid. Mabain pa ilaang nga aging gaita. Ay, 5 years maid ngam man amo kang kuha na manang. Malala, mangantayukit din. Mao din taw na. Yalaan ni Donato iti kanan na ijeng ataw. Masapul pa ila ayalaam iti kanon na. Isto ti kaya na manang. Ay, amangan no saan na kayat na ito'y preto abangos asidaan na. Amangan no lechon manantikid daw na asidaan na. Pudno ka di, Donato. Kuha ngamin manang. Di na kaya tinalangsay. Imbag kumamot no dakkel ti mabirbiro kam akas tricycle driver. Siya kun ti mangipan iji kusina day tinanganak lakay. Yun man, tanay. Kahit ko ti maturog. Nas ka na masapa ka mapanagpasada yung ton bigat. Taal daw ti palingkin o bigat. Bakit? Lakay, Oh, lakay. oh. Ni manang mo, saan pa anak katurog? Ay. Ada iji kusina. Ay, una talagpasan na ka no ti report na. Nagmayat di laptop na. Kung may agaham ti trabaho na. Di ka ba ilan na mati gumatang itikas di kangina laptop? Kaya kumati maadan iti kasta laptop. Anya? Anan mo kuma? Good, usar ka. Usaran na iti trabaho na dayta. Sika ngay. Anya ko matrabaho. Kinuada ka mula dito ibalay nga agmalmalang. Basta, kaya't kumati kas di laptop. Na, Igatangan nakmatang. jak tupay makagatang iti baro a silpong ko. Kitam ta silpong ko na Nay, kitam ta silpong ko. Nagalutan iti lastik ko. Di ka lamaas siyang kanya mo. Sa bali man ti ipagatak mo. Nagmayat agyan dito'y baryong tatang. Nagpresko ti angin. Isu nga raw, ano kaya't mo ti makarelax? Umay ka dito'y lugar tayaw. Kan, ado pa'y tinaaramid ko a report ko. Tanaulimak dito'y. Ayun gayam, niipag ko nga'y. Nakariing ka din? Jak amu Amaw ma, ti panagriring na, alas 10. Alas 10? Anya nga'y tararamidan na itirabi eh. Agbuy-buy ay titibay. Imbes kumaatulungan na nila kay nang agbiro. Kasano ang matulungan na nila kay na. Kat amin akasapulan na, masapul ang mayawat kan kuana. No adda dito'y balay nila kay na. Ultimo danaw nga inuman na, ipayawat na. Kasimot jay kabsat ko no kasta. Ultimo sinilas na, masapul nga yawat nila kay na. No agdigaws, isakduan pa'y nila kay na. Lakay, umay ka, tada ipakitakan ka. Nya manay. Basta umay ka. Oh, makitam day ta naka-charge a cellphone. Cellphone ni manang ko dayta. Di mo ko na. Kastiti kayat ko a cellphone. Maya pa'y mo di cellphone mo. Jak pa'y nalpas anahulugan. Itag pagatang ka man iti barawon. Kastoy nga ro ti kayat ko a cellphone. Ay, apaw. Nangina day taw, minday. Saan ta kabailan ti gumatang iti kastoy aklasit silpawn. Kentandaan naman day toy. Di mo apalan dagiti addaan. Tadi mo met kabailan agastusan dagiti banag nga ingkap apalan. Tapay ngagsaibek ka di tamanan. Kunam iday sakbay anagdan nata. Ngay pay mo kanyak ti amin anamay. Gatangam amin na kayat kaw. Anya nga ita. Cellphone lang ngay pagpagatang kaw. Di mo pa'y kayat agatangan. Ulbaw! Donato, anya jay nangag ko. Ay, awan manang. Kaslagpukpukaw. Agong ungat samot ni Minday. Kaguranak manan ah. Apay ngamin aya, anyat inaramid mo.
Nakita na ti i-charge mo ang cellphone mo. Kaya inapalan naman na yun. Ipilit na nga igatanga kanumot itikas dya a cellphone na, manang. Ay, latest brand nga min day a cellphone. Ang inted ti kumpanya mi day jay. Apay, ti kunam, makagatangak mo't ayay ti kasta kang ina cellphone. Bagbaga nga ro day tangan ko na. Ang di na mo maawatan. Adan sa mo't cellphone na. Adda. Iso nga raw, ti kang runak nga igatangan na yun. May lagayam. Ay na, parigatin na ka mo ti kasta unay. No ararigan ko, jak pa'y makagatang iti t-shirt ka. Takayat ko agatangan amin na kaya na. Kat, kasano nga rod no saan mo akabaulan? Uray ka tay laptop mo apalan naman manang. Anya? Ay, binulod ko lang dayjay kanila kay ko. Manumanin nga daw, di nakasarsarita ni bagakaw. Ay, o na yan ading ko. Nagmadimagayam ti ugali jay na asawam. Ay ayat nga mingkay. So kayat kung itid amin na kayat na. Mina, talaga ajak kabalanan manang. Anyam, saan kayon sa mga nagkasar? Day tangarod ti kayat ko nga yurnungan. Kasanwa nga makaurnaw, no kasi mo ti ugali na. Ay, Minday, rumwarak pa'y Adalamapan ko isubmit ijay ilay. Ay, manang, nagpintas mo tandetahan bag mo. Leather siguro day ta. I would. Regalo nila kay ko daytoy idi anniversary May. May ibagay lang unay dita sapatos mo. Ha? Daytoy sapatos ko. Ukay-ukay mo daytoy. Ginatang ko lang iti duwagasot. Sige, mapana ko na. Sige manang, aganad ka Lakay! Donato! Umay ka man dito! Lang. Dara sama! Apay man na yan. Kita ang jay bagkan sapatos ni manang mo. Apay. Kas jay ti kayat ko nga style ti bagkan sapatos. Na. Unay kan. Tilap apalam. Adun tinasken agatangam kanya, Donato. Jay laptop, cellphone, bagkan sapatos. Pangala nga itigatang ka. Oh, di siguro ay ayatan na niya. Nagkunamakang ka. Anusan ka ayamay. No di ka ay ayatan. No ay ayatan na, gatangam amin na kayat ko. Minday. Tricycle driver lang. Di mapaspasadaak. Umanay lang ay gatang tayo iti kanan tayo. Oh, di ay ayatan, Donato. Saan apod no dayta Minday? Ay ayatan ka. Amom dayta. Ho! Di ta kamanlangan. Nay! Mangkita ak iti sa baling ayatan. Jay makagatang iti amin na kayat ko. Ay! Minday! Di mo arami din dayta. Minday! Nay, Donataw, isardeng mo day pa naging inumaw. Nakaadu ka na. Nasagay nga rin tinagam ka. Ay, sus, nagado di ta babae. Nay! Ay, Uncle! Adda kayo magayam. Nay, anyat mapaspasama. Nagadumat abuti ti arak day ta inibusyo. Naginom kayo ka di, Uncle? Ni Donataw, anawaek nga raw. Ay, apay aya. Anya kanot problema na? Sakit tinagam ka. Ay, apay kano ay, Uncle? Pinanawan ni Minde. Anya? Oy! Arak mampay. Ay, Nagsinong ba't da itay? Kat tinangag ko nga imbaga ni Minde kenkwana. Kat agbiro kanulangan iti sa bali alalaki. Akabala na agatangan amin na kayat na. anya? Kat, pimanaw nga rudan, Uncle? E di simbang pag ni Donato ang naggapo ang nagpasada, awanan dito'y balay ni Minday. Dinagkat na amin na nagamit na. Set bagay. Una yan. Ay, Donato, maturog kan. Tainton mausawan kan. Agsari tataman itinalapat. Sakit di maturog. Nimindi ti kayat ka. Isute tak mana. Ay, di nakangarod kayatan. Oh! Uray mapanag ag-hold up. Tapno dala may gatang ko iti kaya na. Na, una yun ti kasta pa nagpampanunot. Apay,
Kayat mo am ay balod ka? Ay, agbalin ka dakas, gapo itikas di aklasit babae. Ay, agpanunot ka man mat, Donato. Ay! Ay. Nana Maring. Nay, adan sa sangaili, yaw. Mga agpaisaw. Ay. Lanay, umay ka ditoy. Awan da nanang kantatang. Da kami pa'y lati ibipim. Umunag ka ah. Nasayatad da kayon, tata. Idinamisan ngamin katawan kayo. Nangato ti blood pressure yu ah. Ay, kasanumat nga main. Apektado ak iti mapaspasamak ka ni Donato nga anak ko. Ni Manong Donato? Taapay? Ay, pinanawan dya ka din nana ang babae. Ay, kung naktumat ngamin na siya, kung tiran mo na. Di naktumat ngamin kayat. Agang angaw ka kaday. Wano, seryoso ka. Angaw ko laeng, tata. Amukmot adidak kayat amanugang. Apay kid din asaan. Nasingpet ka, napintas ka, nagagad ka na anus ka. Kaya't ko no sikat ti agbalin amanugang ka. Agpakatawa kayo laeng, tata. Ala, ing kayon ton agpakita iti doktor. Tapno bumaba day ta blood pressure yo, tata. Ay, mabalin ka di nga umay naktumanan ibipe. Uray inal daw nga umay ka. Ay, Donato, bumangon ka ditan. Kaya ti bumangon. Kahit, anya nga iti kayat mo nga aramidan iti biyag mo. Matulog ka. Kasano nga iti panagpasadam. Diyak nagpasadan. Ay, masapol nga itulod na kami. Tamapang kami di ospital ka ni tatang. Ha? Mapan kayo di ospital? Wen, nangato kano ti BP na. Kunan nila ni a midwife. Ha? Masapol na ti doktor. Saan anang ato ide? Ay, kat na-stress gapukan ka. Kanya? Iso bumangon ka ditan. Tayin tayong ija ospital. Tanay, aldawan. Ni, ada ka magaham dito ospital, lanay. Wan Manong, ada ngamin intulod mi a pasyente. Kat, kumusta nga ni tatang mo? Nakapila pa ilang Ano sa nati agpila? Ado talaga ti pasyente? Ay, lanay. Mabalin ka di manin nga agpila ak dita puso. Pagkatawaan nakmat. Anya nakakatkatawa iti imbagak ka. Binasted nak to mga miniday. Iso nagaramak iti sa balay. Ang madimo gamti ugali ni Minday. Kaya't nagagatangak amin mga ibagana. Kasano saan ka bastadan ide kat agis iskwila ak pailaan? Sa anak pa yan nakasagana ide ang makiasawa? Agpila ak manin ipalubos mo. Amamunak mo siguro. Tanabayagtan nga karuba. Ikan na kumamot itinamnama, lanay. Kanya ay manang tonight. Tulod ka na dyan paradaan. Wen agawid akon. Tanalpas mo ti aramidak ditoy. Ay, tatang, Ay, panawan na kami manan kan ni ading mau. sana bale, tatang. Umawag ak tumilaang. Awan mat sabali ang makadua dito'y balay. Dua kami lang kan ni Donataw. Umay ka nun ni lanay. Ay kat ibagam tauray inaldaw nga umay nabisitahan ni tatang. Kaya't kukuma. Anila ni ti maasawam Donataw. Aguray kayo tatang. Madama pala ti panagaram ko kanilanay. Inton agsubli kami kanilakay ko. Kasarton. Anya ti makunam, tatang. Ay katuna. Palok magagpay mat ajay tarakan ko ababoy. Taison to ti mapartay. Nagsaya atan. Kat, anya nga'y Donato, nalipata mo ni Minday. Nas kinalipatak Tadan nila ni akasukat na. Ay, kastala ti biyag manang. Uri mapaay ka. Nasaysaya at jagur-uray kan ka sumarunaw. Imbaglakit day na. Tasaan mo ang nakatuluyan day jay amin day. Win nga rod. Ay,
Tano ni Mindy tinakatuluyam, ay Jack laamon. Ay, manang, inta na. Dagasek pa'y nilanay. Tao may naman ang ibipi ni Tatang. O sige. Tatang, inakun umisem kayo kadilata. Tainton agangay. Ay na. Mamanugang yon. Jay kayat yung agbalin. Amanugang. Ditan gagayem, tinaggibusan, ti pakasaritaan tayo ita, anaadaw iti pagsasao ako nana. Di mo apalan, dagiti addaan, tadi mo met kabailan agastusan, dagiti banag ngayon kaapalan. Tampok dito'y programa tayo. Kas talatibiyag, insurat para iti radyo ni Elena Nudo, ken iti met direksyon ni Teresa Kalay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo DMPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy ng estasyon. Kas talatibiyag, agyaman kami itin kay Panang Tarabay. Kas talatibiyag! Ket ita, adto'y ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao akunana. Unaem abayadan dagiti nakautangam, tapno awanto ti pakasarsaritaam. Tampok dito'y programa tayo. Kas talatibiyag! Ay, unay kan! Kalaat mo na nagsangit ka, manang! Ay, kasapulak titulong. Aguray tamang kautak iti barya dito'y bulsak. Agpalpal mga kagayam. Ay, sanak nga agpalpalama. Kasapulak ni Manang mo alor na. Adda? Ay, wan, adda. Mabit lang, Manang Lorna! Adda bisitam! Ay, umunag ka, Manang. Manang, umay ka nga. Emergency! Adda bisitam! Ato'y tidanom. Diyak kayat tinanom. Di na kayat ti danom. Anya ngay nga rin ti kayat mo, friend. Juice! Oh, Diyos ti kayat na. Inka agtimpla, darasayom. Wen, mapanakon. Kan chicken sandwich adda? Kan chicken sandwich ka now. Hoy, pangalaag nga iti chicken sandwich dito'y balay. Inka gumatang ijeruar Ala, darasam, inkan. Hoy, wanan. Ay, anya aya tinadagsan a problemam. Tauray mula irungaab. Diyak pa kiti makabang panganon na. Isumalagayam mabisin kan friend. Oh, ibagam nga ruden ano anya ti problema bareng matulungan ka. Talaga makatulong ka kanya. Pautangan nakman. Kwartamet lagayam ti parikot mo. Uray 5,000 laang. Ay! Tanya. Nilakay ko. Seryoso ije hospital. Anya. Ay sus, mabit lang nga raw ta mga laak iti kwarta iti wallet ko. Masapol ang maupira adagos. Itan? Wala. Urayan nakarut ta mga laak iti 5,000. Mabit lang. Kasapula ka talaga ti kwarta. Sinangitan na kalaeng. Pinautangan mat adagos. Ay nagayam ko dayjay. Mo. Kasla saan mat amapagtalkan ti ropa na. No, unay kamutan. Apay aro pati pangibasaram iti kalidad ti kinatao na. Agasam dayta. Nag-order pa iti chicken sandwich. Anapan ko in-order iti restaurant. Ket, manungay ti impautang mo. 5,000 lang. Laang mat? Ay,
Nagrigat abirukan ti kwarta ita apanawan, manang. Iso nga ipospon ta pailaang ti plano ta nga agburakay. Anya? Idi pa'y napalabas at tawon a plano ta ti agburakay. Ita, saan a matuloy? Ket naksayan nga rudan di kwartata. Ay, apay, awan sa bali na pagutangan na dahil ta agayem mo. Asaan asika? Pinautangan na katigayem mo? Wen, adda ti kwarta dito bagkong. Ay, saan ka pala arong promwar Tapay. Sikat ti impambar ko nga adda ijo ospital. Ah. Iso a pinautangan na kadagos. Sak! Ay, unay kan. Di ka lang nagpampanunutain. Imbagak a maopera ka. Anya! Awan lat di ka raramiden, mate. At least, matuloy ta na mapan ije beach. Matuloy ta na. Mapandagiti ka grupo, dataki din ti saan. Ay, kat, wen adda mo kwartatan. Ala, ingkay rubuat nga rudin dagiti gamit ta. Wen, ay na, siguradong ag-enjoy ta ijay. Intan amang restaurant, kunam amabisin ka. Isang put kulaangan ti bisin ko ijay balay me, ante, ta nagluto mo't ni Gemma. Adan para lutom, nangala ka iti katulong mo. Gemma, ni Jimmy nga'y, jay buridek ni bakla. Ay, kunaklakit din no adan katulong yu adye matinagan na. Saan ante? Kan may sa, kasapulak tag tipid ita. Inutang ngamin ni Marge di kwarta. Asino ti pinautangam? Ni Marge nga'y, di kumare. Anya, pinautangam ni Marge. Apay ante? Ay na, nagdamag ka kumapay kanyak sakbay a pinautangam. Apay, ada ka di madi nga ugali na. Ay na, adda amin kan ko ana amadi nga ugali. Ket no traidor dayjay. Nalaing pa'y nga umapal. Ay, puskol ropa. Amin, adda kan ko ana. Ni, jak amo day ta, ante. Ay, isungarod anag ginura kami. Tadadadaulan nakit din dayjay a babae. Jak la nagdamdamagan kada kayo. Ay na, ibagakan ka, Lorna. Saan nan abayadan jay inutang na akwartam? Ay, sayang pa'y dayjay. Gapo, tawan makukwarta ta ita, taimpautang mo mat ngamin. Dayto iti insaganak asidaan ta. Sarsyado. Sarsyado day ta. Sarsyado atuyo. Ano santa ta iso ti adda? Nagbidutak saan ang ipautang ijay kwartak. Ay, kunatumat ngamin kan kakat. Nakasaritak ngamin ni Auntie Luz. Madi kanugayam ti ugali day jay amards. Oh, Yusi? Makitam day ta? Ay, adda ta kuman ijay burakay itang agin enjoy iti bakasyon. Angam, ay na! Ay, adda ta dito'y balay nga agan anos nga agsida iti sarsyado at tuyo. Jaksan makapangan. Ay, naskan amangan ka. Alangan aday talaang ti ipatay mo. Nagrabaw a rason. Singiran ta day ta a babae. Kasanungay asingiran ta. Siyak ti makaam mo. Saan ka madanagan? Nak. Ay, una yan. Nagseksimot ti panagtuktok mo. Pigsaam atap no mangagda. Sure ka, dito'y ti balay day ta a Marge? Wen, imayak idin dito. Itaya pa nga agtok-tok-tok. Ngamawan mo ti sumungbat. Mabiit lang, kasyak tagtuktok. Marge! Siyak daytoy! Ni Lorna! Marge! Awan tao dita. Tata, dito'y kadipay lang ti paggigyanan da, Marge. Ketwain, dita ti balay da, ngam pimanaw da iti agsapa. Napananda? Ay, kita amday ta. Intarayan nan ti utang na. Napanda ka no nag-beach.
Nangag mo manang. Ay na, napanday jay beach. Sigurado kayo, tata? Una, siyak tinangital kan da di tabalay da. Ay, saan ang mabalinday ito'y ang mapaspasamak? Kagurak ti kastoy. Saan ka diyan na hospital nila kayo na? May ospital kat day kat nagpigsa. Inom tupay nga inom iti arak. Ay na, nabiktimatan manang. Hoy, kun-akun ket. Ay, sige nga rod, tata. Agawid kami. Ay, saan laada kayo timay ng biro kadakwada? Apay abinirok da, tata. Gapo iti utang. Umay da ko magsinger. Ah, Saan laad data tinakautangan da? Ado tayo. Ay na, kat no nagmayat dagit impose na a pictures da kanila kay na napanda ijay beach. no kasta. Pudno ang nag-beach da. Katuan, nagaduda iti picture da. Amo yung ante. Idi na palabas pa'y atawan nga ar-arapaapon mi kini ading ko timapan ijay burakay. Ngam inununaan da kami ki den. Ay, si kantumat nga men. Nagtalag ka adagos kan kuana. Jak magngarod amo ante. Nagsangsangit ngamin, idi nagsarita kami. Uray nala iro nga ab. Ay na, kat no naglaing nga agdrama day jay a babae. Naasyanak mat adagos. So aday jay, pinautangak. Ay, aguray tay pakitakan ka dagiti impose na a pictures da. Ay, nagaduda si ka. Ay, saanin anti? Agsakit lang ang tinakam ko. Nakasweet-sweet da pa'y akin nila kay na. Agdarumak manang. Idarum ko day a babae, iti kaso a kriminal. Agtal na ka man dita. Ay, nasakit tinakam ko iti naramid na. Imay naging sasangit nga imutang. Tagayam, napan nagpaspasyar. Oh, makitam ka di dagiti post na. Wan, makita ka. Kat kita ag amin. Sakto ag comment ijay. Anya nga iti i-comment mo? I-comment ko, wow, nag-beach, kaslaawan utang na. Tapno mabasa ti amin ang gagayim na. Anya, naipost mo ang dagiti pinicture mo akin nantayaw? When alakay, Hmm. agam, kita am dagitoy. Anya rita? Ay, Hmm. negative matan ti comment dagiti tattaw kadagiti post ko. Ne, apay ngay? Adda ngamin nag-post ako nana. Wow, nag-beach akas lawan utang na. Sino nga rita? Basak man. Dito na Madano ko na sino data. Kontrabida iti biyag. ay, nagadun ti nag-comment nga damot utang takadakwada. Ha? Nay, adda pa'y nag-comment. Asaan ta kano abinay bayadan jay utang ta iti manon atawan. Sino data? Jak amuno asino dagita. Sa bagay. Punumat nga da utang ta saan ta pa nabaybayadan. Saan lang adda lakay? Ado, isa ka babaintan. Nay, adda pa'y nag-post nga idarum data ka no? Ha? Nay, pinasarunuan pa iti maysa. Ay, naglukon da kita agagayam mo. Ay, sa anak pa ilang Facebook lakay. Ay na, mabain akon. Ay, uray sak mo ta. Ay, kasanungay, dagiti nagpipintas a pictures ta. Bay, ampay lang. Narigatan. Sigurado, birbiro kanda ta, dagiti nakautangan ta. Ay na, makakatawa ka talaga ka dagiti adaw ang nag-comment. Iti in-comment ni ading mo, ijay Facebook ni Marge. Gungguna na ang. Ha? Iso aday jay. Inikat nan siya mo't jay Facebook na. Asino nga'y itatin na ibabain? Muna, ay, saan lang amin ada kayo, tinakautangan da. Ado kayo. Huwag ka nung arud ante. Kitain nyo man ditang aramid da. Ay,
Imbes anaragsak ti bakasyon da, nagbalain anakaladladingit. Nasken abayadan da ti utang da kada kami. Kada kami. Nasken abayadan na ti utang na kada kami kini ading ko. Nasken abayadan na ti utang na kada kami kini ading ko. Tada kami mo ti mapanagpas siya. Ay, nasaya at asimbangpit kayo nga agasawa. Ay, tata. Kat agyaman kami iti panangbantay yu diti balay mi Ay na, nagado ti may nang biro kada kayo kabayatan ti kaawan niyaw. Nay, apay kanungay, tata? Utang mo ti bagbagada. Ah, Aday may amay sa babae, kan adapay kadwa na bakla. Kasta unay ti rurod da at awang kayaw. ay, anya ngay itanti aramidon mi, tata. Apay, pudno nga do ti utang yaw. Kat na pang kayo nagbetch? Tata. Di yo ayan nang nagdi pagsasaaw. Ako na. Una abayadan dagiti nakautangam. Tapno awan pakasarsaritaam. Ay na. Mababain kamin kanila kay ko, tata. Agbayad kayo ngamin kadagiti nakautangan nyo Dahil talaang ti may balakad ko kada kayaw. Tapno awanin ti pagbainan yaw. Simangpet ka nun da, Marge, manipod iti panagbakasyon da. Nasaya at mat. Tapno mapadasak matlangan ti dumanog. Ha? Nagbalin kan alalaki? No kasapulan nga agbalinak a lalaki. Tapno makasingirta aramidek. Dumanugak akas lamaton. Aramidam dayta? Kat, datao kit din tiluklok wendan. Ay, nasken nga agbayad da. Mayat kumanukastakan nga agnanayon. Saan mat-amanang? Italaeng. Ay, asino nga ta dayta? Adda nga ta bisita ta? Sige, sikat timang lukat, tadak lang itilikudam. Siyak yakin sango? Saan ka amadanagan? Saan ka abaybayan? Kunam dayta Wen. Ay na, siyak daytoy, kaanakan. Ay, da kayo mo ilagay amante. Kunamin no asino itayan. Ay, isagsaganak katigamgam ko. Takunak no dyan nakautang ti imay. Ay na, imbaon nak dito balayo ni Marge. Umay ko kanubayadan, jay inutang na. Ha? Imbaon na kayo, ante? Apay asaan nga iso ti may nagbayad? Ay, mabuteng da kanila kay na arumwar ija balay da. Sinigurado damot kit ngayon inutan da bayadan, dagiti utang da. Ay, katagyaman ak unay ante. Ay na, adan pagburakay tamanang. Matuloy tamatlangan. Ay, Inanak kumot ngamin ida iti kasar. Iso nga edi kinasarita nak nga umayak agbayad. Nagwenak met na dagos. Ay, saan da kanu ngaminan a makaturturog gapu iti utang da. Kas nalatibiyag naamiris dan dagiti bidot da iti padada a tao. Titan gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan tayo ita. Anaadaw iti pagsasao akunana. Unaem abayadan dagiti nakautangam. Tapno awanto ti pakasarsaritam. Tampok ditoy programa tayo. Kas talatibiyag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon ni Teresa Kalay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo DMPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Kas talatibiyag agyaman kami iti inkay panang tarabay.